Les gorilles ne parlent pas, mais ils communiquent, et mieux que tu ne le penses. Si vous voulez être fort comme les gorilles, abonnez-vous et laissez un like pour me soutenir, c'est gratuit. Ils utilisent plus de 20 gestes différents, se taper la poitrine, lever les bras, pousser des grognements. Chaque geste a une signification, jouer, avertir, appeler à l'aide, ou montrer qu'ils sont fâchés. Un simple regard suffit à faire passer un message dans le groupe. Et ce n'est pas tout, les gorilles peuvent rire, pleurer, et même bouder, ils comprennent aussi les intentions, comme si un langage invisible les reliait. Cette intelligence émotionnelle renforce leur lien familial. Les gorilles ont leur propre langage, silencieux, mais puissant. Abonne-toi pour percer d'autres secrets du monde animal.